Karlitang babu rong hang lapen karlitang longking tia tu mapan kachiki moment pen tikelang junalong ke padopon ki chengsi ang deng futsal day and night ke pathualong at Potaro Memorial Football Club atum champion anong e kachapalong pon Kidamtang jangmi poni phaing kora ner ke pen ingkora sir kep nini aparman tikelangjun higher secondary school pathua klamalong tikelangjun sports association lapen KSA tikelangjun branch atum pater piponsi Karlitang babu rong hang lapen karlitang longking tia tu mapan ka chiki moment pen kicheng siang deng nini aparman futsal ke pathu padopon ke pathu ke pangcheng pon aprang keep tikelangjun clean and green pa happy and ponsi thengpi aklim so ke e ajame ke deng padoponsi ke pathu pangcheng ponlo bangso ke pathu ponalong pangrum pet pen team thongke rahini atum ke pathu chepate ponlo Pathu bom bang bom pen ang dungiti ke pathu pon laki at Potaro Memorial FC lapen Ovichingri FC atum ang bongsik pathu pon alang nitum ke pathu bom aporhud ke thek chingbar chida jok ke hai kerem patini un edel bonta ke hai kerem ke patini vegja phanpura tie breaker ke pathu ahut at Potaro Memorial FC atum ke hai anong e chepari deng pon Karlitang babu ronghang asopo akling jising ronghang lapen karlitang longking ti asopo samsing ti atumahin pen bangso ke pathu kibi pona puthak kibi pona lam the ke than pon ke tekelangjuna hawar malong football mate futsal ke pathu aning ke hangvik atuma phan aning ke parung dunji aphan akemang pensi alang litum ahema ke saratum amen pen bangso ke pathu padopon lo pusi than pachini pon Lapen ke wangjilang aning kan setame alang litum ahema ke saratum amen pen lapuson ke pathu padopon tuji busi than pachini pontu bangso ke pathu ponalong aluhi sarpo man peng pen ke setri piamai pu sumiti mong phuloni revenue circle mondal dhoni tokbi rising sun english school principal rotin rongpi wellborn english school principal raju ronghang tikelangjun development committee amai pu mohen singh teron radasai klembang pu ajaing tia tumpen ke danglok Karlitang babu rong hanga chor lili kilingpi amon pi lar im tokbi pi ai ga kleng sikari rong hang abong hundo rong hang lapen karlitang longki ingti a ik akleng khoya sing ingti a ongsar longki singnar amon pi mirbon rong hang pi atum pen kedang lok penangan man peng kedo abang pho bang phi atum chitong du 28 pen 29 April labang so chiklo nilitum dak Kachinghon Karlitang babu rong hang nili polo lapen Karlitang longking ti pu nilitum pualok lo la me hai tem la ke sar lo bang somen se nilitum la nini aparman phan first ever futsal day and night match nitum bipon lo bang so ke pathu ke nitum ningkan phon bak pardun ron pen ki bipon ji phan si kachasik sedang duponik lo peneng ba ke chingsig lang la sila bangso ke chingsiang deng futsal day and night match la bangso ke pathu long ni tumalong nang dudun support ting a club apen partners atuman manstame ni tum organizer ahin pen mate tekelangjun KSA branch la pen tekelangjun sport association ahin pen akiro people piglo Dong mukak pen sem singing ti karbing long lai